Masuk ma hita bani refleksi marsombuh sihol sumbayang se-Jabodetabek. Banggal tumang do holong-Mu Tuhan bannami haganup niombah-Mu on. Mardingat situasi pandemi Covid hurang lobih 3 taun. Buei do kekhawatiran, pergumulan, pakon hasosakan na iahapkon hanami Tuhan. Hanami na marsihaholongan, irahut Ham do totap ibagas holong na humbamu. Gabe boi hanami marsitopangan, marsidukungan bani na manghadapi masa na sulit ai Tuhan. Ijagai Ham do hanami mamolus ari-ari ni goluhnami. Pangkasomanion-Mu iahapkon hanami do manjagai hanami arian pakon borngin. Sitaronon ampa malas ni uhur sai marganti soluh do in, tapi anggo holong ni atei-Mu seng ongga manronti. Tuhan, malas tumang uhurnami, anggo mardingat sonaha banggal ni holong-Mu bennami on ganup. Lambin itanda hanami do Ham Tuhan siparkuasa bani haganup na adong i dunia on. Pargogoi Ham ma hanami manoruskon goluhnami hu lobeian ni ari, ase lambin itanda hanami Ham marhitei kuasa-Mu na ipatalar Ham manramotkon goluhnami siganup ari. Ajari Ham ma hanami ibagas uhur martarima kasih, laho pataridahkon hagoluhan na ibagas rosuh-Mu Tuhan. Romban bani hata-Mu, sai ipasaut hanami ma bani goluhnami siganup ari, janah tarmulia ma goran-Mu Tuhan. Mardalan ibagas sondang-Mu ma hanami marhasoman hapentaran ampa holong. Hata-Mu ma na gabe hagogohon bennami mandompakkon gilumbang ni tanoh on. Haganup pangarapannami ibagas goluhnami hu lobeian ni ari on, ondos ma hu tangan-Mu Tuhan. Ibagas haporsayaon na toguh, marhasoman Ham, ipungkah hanami haganup lahoannami sonai das hubani ujungni, marhasil janah maruntung do hanami Tuhan. Ajari Ham ma hanami manggalangkon dirinami, gabe galangan na manggoluh, ase huja pe hanami manlangkah, hapentaran na humbamu ma mambobai hanami. Naibata do simada goluhta, tenger ma uhurta, janah haporsayai hita ma, bahasa martuah do halak na marpangunsandean bani kuasa ni Tuhan. Amin. Amin. Sumbayak ma tongon. Sada ahap, sada ibagas holong. Halani ai, sada ibagas ahap, bayak ibagas holong, sumbayak ma tongon. Marhitei sura-sura pakon nilai on ma, ibagas na marolob-olob dodingkon hita ma sada pengakuanta rombang, ai ma Sisada Angkula. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon panaksihonon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam. Hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta, bani pesta marsombuh sihol sumbayak boru pakon pinupusni se-Jabodetabek bani sadari on, sihol do hita riap martonggo ibagas tonggo syafaat. Halani ai lobei hita ma mardingat holong ni Naibata na lang ongga rotap in, na manongtong in. Ai ma na tongtong ibagas uhur pakon pikiranta bani na mandalani horja pakon goluhta. Mandoding hita, doding Anggo Sai Tong Hupingkiri Pambahenanki. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ijon hanami tumpu sumbayak boru pakon pinupusni, rap pakon keluarga. Marmalas ni uhur, marolob-olob, martarima kasih hu Bamu Tuhan. Ihaporsayai hanami pitah idop ni uhurMu, pakon holong ni ateiMu tumang do, mambahen boi hanami sadari on bani ianan on ijon, ibagas malas ni uhur. Iawali hanami do kegiatannami ijon, marhitei ibadah hu Bamu, mandoding mamuji pasangapkon goranMu na pansing in, manangihon Ham marhitei hataMu, sonai ronsi martarima kasih hu Bamu. Tuhan, sonari martonggo hanami hu Bamu. Maidop ma uhurMu mangidah hanami. Itonggohon hanami do hu Bamu hasomannami, na patut rap namin pakon hanami ijon panorang on. Atap aha pe abat ni sidea Tuhan, Ham ma na mangkasomani sidea, na mangurupi sidea, ase sidea pe boi mangahapkon malas ni uhur na humbamu. Adong do homa hasomannami, lang boi roh hujon halani na borit parangkulaon, halani sitaronon, halani keadaan. Bapanami na i surga, martonggo do hanami hubani sidea na ibagas na boritan, na tibal i rumah sakit, atap na i rumah pe ai. Pasu-pasu Ham ma tambar na jinalo ni sidea, gabe hiteiMu laho mambere hamalumon. Itonggohon hanami Tuhan hu Bamu, Inang Hormalianna Purba, Inang Nyonya Pandita Janwinnen Saragih Ondi. Ham ma Tuhan, na mambere hamalumon hubani. Sonai homa Tuhan keluarganami, na ibagas na berduka, ai ma keluarga Adolf Sumbayak, halani inang simatua Raulina Nainggolan marujung goluh. Bapanami na i surga, idah Ham do haganup na masa bani sidea in. Maidop ma Ham Tuhan, mangapoh ma Ham bani sidea. Paidahkon Ham kuasa ronsi holongMu, ase tongtong lambin ididah sidea, Ham do Tuhan na paluahkon hanami. Bapanami na i surga, martonggo do hanami hubani perekonomiannami haganup. Idah Ham do tarlobih pangkorhon ni pandemi Covid sitolu tahun na salpu in. Ekonomi agak sulit. Maol hanami Tuhan, bani na mandalani ari-ari ni goluh on, halani keterbatasan bani keadaan. Tuhan, urupi Ham haganupan hanami. Pasu-pasu Ham pargoluhonnami, marhitei na patuduhkon horja hubani hasomannami na manorihi horja. Na mamasu-masu horja, ase boi lambin martambah malas ni uhur pasu-pasu bani sidea. Sonai do homa ni Tuhan. Martonggo do hanami bani keadaan ni negaranami panorang on. Tarlobih untuk tahun na roh on, tahun 2024, iadongkon do i negaranami on pemilihan presiden, wakil presiden, ronsi pemilihan calon legislatif, i tingkat pusat, i tingkat sada, age i tingkat dua. Dong do Tuhan hu tongah-tongahnami, Sumbayak boru pakon pinupusni on, na dihut bani kontestasi pemilu ai. Itonggohon hanami do hu Bamu, ketuanami Sintua Kandi Sumbayak. Sonai age Melva Saragih, Tuhan atap dong ope hu tongah-tongahnami ijon. Lang ibotoh hanami, tapi Bamu talar do sidea. Sidea pe Tuhan iboban hanami bani tonggonami, ase urupi Ham sidea. Bere Ham malas ni uhur, pasaut Ham sura-sura Tuhan, na mangkorhon malas ni uhur bannami on haganup, sonai age bani keluarga. Martonggo hanami Tuhan hubani keadaan ni negaranami on. Bani adongkon pemilu tahun na roh, Ham mambere hikmat hubani pamimpin i negaranami on. Ase sintong mardalan domu hubani aturan na dob tinotapkon, ase boi ibagas damei hanami mandalani acara tahapan na iadongkon bani pemilu bani tahun na roh on. Bapanami na i surga, martonggo do hanami hubani hasomannami na marasa ketidakadilan i tongah-tongah ni pargoluhonni. Bapa, Ham do hansa pangaduan bani sidea. Ham ma homa na mambere keadilan i tongah-tongah ni pargoluhon, ase boi lambin iahapkon sidea, pitah Ham do Tuhan dalan na gabe haluahon, tarlobih na gabe hagoluhan bannami. Bapanami na i surga, buei do na sihol padasonnami i lobeiMu bani panorang on, bani tonggo pangapition on. Talar do Bamu hanami Tuhan, pergumulan pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Iboban hanami ma in sonari hu lobeiMu. Tuhan, maidop ma uhurMu, urupi ronsi hasomani Ham hanami haganup. Acara sadari on, togu-togu Ham, tuntun Ham, ase haganupan manumpak bani hadearon. Tarlobih bani hasadaonnami ijon, na laho pasangapkon Ham, ronsi untuk pertumbuhan, perkembangan, age tumpuan Sumbayak boru pakon pinupus ni Jabodetabek na iadongkon ijon. Bapanami na i surga, buei do hahurangannami i lobeiMu, sonai age i lobei ni sesama hanami. Papansing Ham hanami Tuhan, patalup Ham hanami haganupan, gabe anak-anak haliharon, na gabe garam pakon panondang ni dunia on. Ondos hu-Bamu ma hanami, janah tonggonami on ipadas hanami, pitah marhitei goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tarpuji ma Tuhan Naibata, na patalupkon hita haganupan manjalo ruti hagoluhan, in ma hataNi in. Hata Naibata do na gabe panondang, gogoh pakon pangarapan banta mandalani goluhta on. Halani ai, paima ijalo hita ruti hagoluhan na binoban ni juak-juakni, Pendeta J.D. Sumbayak, mandoding ma hita mamuji Tuhan marhitei Haleluya 496, Idilo Tuhan Naibatanta haganup kuriaNi in. Tuhan Naibata, haganup kuriaNi. nagori atas humbani Naibata, na pinasirsir songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Dob ai hubogei ma sada sora na gogoh humbani paratas ai mangkatahon: Tonggor ma, on ma ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Marianan ma Ia i tongah-tongah ni sidea, anjaha sidea ma bangsani, anjaha Naibata sandiri saor bani sidea. Anjaha apusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea. Seng dong be hamatean age pusok ni uhur, age partangisan, age halojaon seng dong be, ai domma salpu na parlobei in. Amin. Bapa inang sumbayak boru pakon penggosni. Hidup goluh identik dengan berjuang. Anggo nongkan ni berjuang untuk caleg, contoh, untuk bisa menang. Semua kita berjuang, baik secara finansialnya, baik soal niombah, baik soal masa depan, semua kita berjuang. Anjaha ai ma salah sada ciri ni niombah. Anjaha jenges do ai bani parjuangan on. Ari esok kiranya lebih baik humbani sadari on. Nasiam bapa inang, tapi ada kecenderungan begini. Maunya Tuhan ubahlah keadaanku, ekonomiku, agar lebih baik. Kan sonai do pangindoanta. Tapi sering terlupa ternyata ada hal yang Tuhan minta juga Dia rubahkan dalam hidup kita. Tidak hanya keadaan kita, tapi hati kita agar boleh semakin dekat kepada Tuhan. Jadi adong do buei jolma yang penting keadaannya dirubah. Tapi Tuhan minta dan mau, Dia tidak hanya ingin merubah keadaan kita agar lebih baik, tapi yang utama juga Tuhan mau rubahkan cara berpikir kita, haporsayaonta. Anjaha halani ai bani tonggo hamba panami sogot, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Jadilah kehendakmu di bumi seperti di sorga, agar kehidupan kita di dunia ini boleh semakin bernuansa sorgawi. Satu contoh bani tokoh, bani ambilanta atau bani Biblenta, ai ma Abraham, nasiam bapa inang. Allah berjanji, "Engkau akan Kujadikan menjadi bangsa yang besar." Itu kan berkat yang luar biasa. Tapi ijai do homa Naibata ingin merubah dirini, paradigmani, ase terbukti bahwa dia memang tidak hanya dijanjikan masa depan yang baik, tapi juga dalam proses menuju itu, Allah juga menguji haporsayaon ni Abraham. Hubahen pe ho gabe bangsa na banggal, anak in lape dong. Itu kan ujian iman. Lalu apa yang terjadi yang Abraham miliki dalam perjalanan hidupnya, Bapak Ibu? Dia memang berjuang, tapi berjuang do ia ibagas haporsayaon hubani Tuhan. Ai ma na gabe pesan ambilanta sadari on bani ujung tahun kuria. Anggo isobut ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei, bahwa ada pesan di situ. Kalau kita hanya memiliki dunia, pada waktunya kita akan meninggalkan dunia. Tapi ketika kita memiliki iman, kita memang mati pada waktunya, tapi kita sudah menjadi pewaris hagoluhan na kekal, nasiam bapa inang. Sabar ma hita. Ya. On ma goran ni boru na bujur. Wah. Ya, makasih, Bang. Iya. Jadi on pe sada bukti do nasiam bapa inang. Artinya mau mati mik, mau hidup mik, imanku nggak terganggu. Iman sumbayak selalu bertumbuh. Nini bani ambilatta on. Oleh na ididah Johannes sanggah i pulau Patmos. Dob ai huidah ma langit na bayu, pakon tanoh na bayu, ai domma salpu langit na parlobei, artinya langit na sonari on, pakon tanoh na sonari on, anjanah laut ai pe seng adong be. Itu artinya apa? Tuhan tidak siapkan kita kekal di dunia ini. Terlalu kecil itu bagi Tuhan. Kita hanya diberkati bani goluh parsatongkinan on. Tapi lebih dari situ, Tuhan siapkan kehidupan. Aha na terjadi ijai nasiam bapa inang? Saya akan baca ayat 4, anjaha apusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea. Seng dong be hamatean age pusok ni uhur, age partangisan, age halojaon seng dong be, ai domma salpu na parlobei ai. Itu artinya apa? Bahwa kita akan menuju kekekalan bani goluh na sadokah ni dokahni. Halani ai, tongon ai do tujuan ni goluhta. Tapi kita masih berada di dunia ini. Dan kita masih sering harus menangis, harus berjuang, bekerja keras dalam kehidupan ini. Tapi nasiam bapa inang, na gabe malas ni uhur bani halak na porsaya. Saya mau tegaskan sebagai keluarga Sumbayak, sebagai pendeta, oleh firman ini, bahwa jangan biarkan hatimu menjadi tempat sampah. Sekali lagi, jangan biarkan hatimu menjadi tempat sampah. Biasanya ija do ibaen sampah? Keranjang? Jangan-jangan hati kita juga sering menjadi keranjang sampah. Apa yang kita simpan sering dalam hati kita, coba? Ambisius yang terlalu, sakit hati yang nggak bisa diobati, apalagi? Domdom, iri, itu kira-kira tambah do malas ni uhurta anggo ibaen kita tempat sampah pikiran dirita, uhurta, ya nggak nyaman dong, nggak nyaman ya. Karena itu, sebagai halak na porsaya, buang semua sampah yang di hati kita. Dan isikan Tuhan di hati kita dengan kuasa Roh Kudus-Nya. Maka kita akan merasakan benar ada suka dan duka dalam perjalanan kehidupan. Tapi karena di hati kita sudah ada Tuhan, maka kita akan mampu melihat Tuhan itu baik dalam setiap situasi yang aku hadapi. On ma ciri ni halak na porsaya nasiam bapa inang. Makanya orang yang percaya, sukacitanya tidak lagi bergantung kepada apa situasi dan keadaannya, tapi orang yang percaya dalam semua keadaan, dia pasti mampu bersyukur dan bersukacita. Karena cara pandangnya, paradigmanya sudah paradigma sorgawi, halani lang sampah be na marianan ibagas uhurni. Jangan 24 jam satu hari, piga jam do ham marmalas ni uhur? Mana lebih banyak, bersukacita atau morong-orong? Wah, iya ilah. Artinya apa? Mari kita bahwa Tuhan hadir dalam kehidupan kita. Tapi sekarang kita masih mengalami banyak pergumulan, perjuangan dalam kehidupan ini. Tapi nuansa sorga sudah boleh kita nikmati sekarang. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Saya mau tegaskan, buang setiap sampah yang sering membuat kita tidak bersukacita dan tidak bahagia dalam kehidupan ini. Dengan konsep na sonai ai hubanta haganupan. Anggo hubaen sada contoh sonon. Biasanya kalau kita mau nonton televisi atau handphone, kan adong do sinyalnya namanya itu ya. Sinyal, ase boi itangar hita jelas sorani, maningon sinyalnya bagus. Aha do na gati persoalan bani goluh ni jolma, nasiam bapa inang? Adong persoalan, adong pergumulan, adong tantangan. Tapi sinyal Tuhan dengan dia kabur. Sehingga apa? Dia tidak mendengar suara Tuhan ketika dia sedang mengalami persoalan yang berat. Jadi anggo tetap do sinyal hati kita, sinyal ni uhurta terarah hubani Tuhan, aminkan firman hari ini, bahwa dalam setiap perkara, dalam setiap persoalan, selalu ada suara Tuhan. Jangan takut, huhasomani pe, anjanah ai ma sasintongni makna kehidupan kesementaraan na ibere Tuhan banta sadokah i dunia on, agar kita tidak salah arah, gabe lang ituju hita hagoluhan na sadokah ni dokahni ai. Ase bapa inang, marhite ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei, saya mau tegaskan kembali oleh firman ini. Ijin ham tubuh sekaligus ngantri untuk mati. Setuju nggak setuju? Ijin hita tubuh i dunia on sudah masuk antrian untuk mati. Hanya waktunya kita nggak tahu. Jadi jangan harapkan hidup kita tetap kekal di dunia ini. Karena itu saya sering katakan dalam khotbah begini. Berhargakah berlian? Yes. Berhargakah emas? Ya. Tapi mana lebih berharga berlian dengan emas? Berlian. Kalau begitu, berhargakah harta dunia ini? Berharga karena itu emas. Berhargakah kehidupan yang kekal dalam iman? Iya, karena itu berlian. Anggo boi banta ma haduasi ai bani sumbayak on. Banta na i tanoh on, tapi banta homa goluh na sadokah ni dokahni ai. Tapi ulang ma mamparayak omas, gabe itadingkon hita berlian. Karena kita berjuang untuk mendapatkan sesuatu di dunia ini, gabe ipaluah hita arta siharganan na ipasirsir Naibata banta. Goluh na sadokah ni dokahni. Karena apapun alasannya, kita nggak tahu pada waktunya kita akan meninggalkan setiap yang kita miliki yang ada di dunia ini, Bapak Ibu. Anggo sonon ma cara berpikirta kan, atap na dong pe otik, na laho tading do on. Tapi siharganan on, maningon do hu jolma. Anggo ai na gabe cara berpikirta, maka dalam setiap situasi dan keadaan, iman kita akan semakin teruji, iman kita akan semakin bertumbuh, anjanah anggo pala sonai ai, das ma hita hubani tema hasadaon ibadah ni sumbayak boru panagolan sadari on, sada ibagas ahap, bayak ibagas holong. Anjanah anggo mulak holi hita humbani acara on, aha do kabar nasiam na marsombuh sihol in? Loja bah. Uang keluar homa, anggo ai do hasada pok kam lang pala roh kam hujon. Pitah lojani kan? Uang keluar homa kan? Aha do dapot nasiam na marsombuh sihol? Luar biasa aku bertemu dengan saudara-saudaraku. Luar biasa aku boleh melihat apa keadaan saudaraku. Luar biasa kami boleh sama-sama berdoa. Luar biasa kami diingatkan bahwa kehidupan ini berharga sekali diberikan Tuhan sebagai kesempatan bagi kami untuk boleh berarti tidak hanya bagi diri kami sendiri, tapi agar kami juga boleh berarti bagi orang lain. Bayak ibagas holong, anjanah ai ma na ipangindo Naibata ketika Tuhan masih beri kesempatan hidup banta i tanoh on, nasiam bapa inang. Ase andohar ma marhiteihon ni ambilanta on, biarlah jangan karena sesuatu imanmu menjadi rapuh, tapi biarlah iman kita tetap kuat agar segala sesuatu kita boleh melihatnya indah. Jadi ini boto, kalau naik pesawat lagi hidupta i tanoh on, maka saya akan jaminkan oleh firman ini, keluarga besar Sumbayak boru pakon pinupusni se-Jabodetabek akan boleh menikmati hari-hari hidup selalu bersama Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Nini Tuhan, amang, boru, aku beri kamu nafas hidup hari ini agar kamu boleh menikmati ini, agar kamu boleh lakukan ini. Ai do rencana ni Tuhan, tapi sering kita salah menggunakan apa yang Tuhan rancangkan. Halani ai, bani ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei. Jangan tanya kapan kita mati sekali lagi, tapi tanyalah, apa yang boleh aku lakukan, Tuhan, untuk menyenangkan hatimu ketika Tuhan masih memberikan aku nafas hidup pada hari ini. Dan Ai ma na gabe kekuatan banta mandalani goluh on. Jadi au gati do husobut ni ambilan, selamat pagi Tuhan, aku boleh bangun pagi hari ini. Selamat datang persoalan pada hari ini, aku tidak takut. Kenapa kamu nggak takut? Karena aku percaya, bukan karena aku kuat, karena aku percaya Tuhan menjaga aku hari ini. Anggo ai na gabe tonggonta tiap pagi, maka setiap hari kita akan boleh nikmati hidup dan indahnya hidup bersama Tuhan. Pori pe idompakkon hita ope suka duka bani pardalanan ni goluhta on. Horas ma banta haganupan. Antigan do hita mate? Enggak perlu tahu. Apa yang boleh kita lakukan ketika masih hidup? Lakukanlah yang baik sesuai dengan kehendak Tuhan, agar hidup mati kita boleh tetap dalam kuasa pengasihan yang daripada Tuhan. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan bani hatamu na ijalohon hanami. Ternyata mardalan do hanami bani goluh i tanoh on. Anjaha bani minggu ujung tahun kuria ipaingat Ham hanami, ada waktunya kami ada di dunia ini, Tuhan tempatkan kami di dunia ini, dan ada waktunya kami juga harus meninggalkan dunia ini. Tapi bani haganupan ai Tuhan domma menjamin kehidupan nami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ajari Ham ma hanami Tuhan dalam perjuangan kehidupan on, untuk boleh tetap tidak berjuang untuk merubah keadaan kami, tapi juga kami juga mau Tuhan robahkan hati kami, sehingga kami boleh menjalani hidup dengan iman, ase boi jumpah gogoh malas ni uhur bennami Tuhan. Pasada Ham uhur age ahap nami haganupan, keluarga besar Sumbayak Boru pinupus ni Jabodetabek, untuk boleh semakin bersatu dalam kasih yang dari Tuhan. Halani ai Tuhan, bani acara nami sadari on pe, biarlah semuanya itu acara yang diikat dengan kasih yang dari Tuhan, anjaha haganupan in bahen pamujion nami bani goranmu. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Hita ganupan, bapa inang, domma ijalo hita hata ni Tuhan, sihol ma hita mangondoskon galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata, sonari ondoskon hita ma galanganta. Ibagas gok malas ni uhur, mambere, manggalangkon na madear hubani Tuhan, mandoding hita Haleluya 488, ayat 1 das hubani ayat 3. Todingkon hita use ayat 1. Todingkon hita ayat 2 pakon 3, jongjong ma haganupan hita. Domma ihopkop Tuhan Naibata goluhta marhitei holongni na tarsulur in, malas ma uhurta janah marmegah-megah ma hita.